Dagitoy kakabsat ti na ibagbaga kas iti isasarat iti daong ninwi. Tadi iti kabsat iso iti napaypayso nga ibagbaga na nga isasarat iti daong. So digitoy kas iti inna padagarami didi kadigiti nasantuan asorsurat nga inna insorsurat gapu iti panagdayaw iti Dios. Tadi iti kabsat iso ti isasarak iti nagloryaan abanag ngayon na ibagbaga. Kas pabasa iti Genesis City iti onong ket iti Dios kinunana kinui sumrek ka ken amin akabalay mo iti daong. Ta iti daong kakabsat iti tinainar aramid iti sergapu kadigiti kapanpanutan kadigiti tao ta nakita ka analintag iti sangwanan itoy akapututan kinunana. Tadi kiti kabsat napapateg tin na ibagbaga kas iti panagdayaw ngagturong kenkuana iti Dios. Tadi iti kinunana iti Genesis iti city iti 5 ket inaramid na ninwi kas mayanutok iti amin maibilin iti Dios ken kuan. Isu kadi iti kabsat intayo kadi sok-isoken digitoy no kasano kadigitoy kay na ibagbaga nga isu iti panagaramid iti daong. Tadi iti kabsat apamanet-net mabasa met kadigiti naon sorsorat kas iti Genesis City iti 6 ket nagtawen ninwi iti 6 ket gasot adda iti layos kadigiti dandanom iti rabaw ti daga. Iti bagbaga na nga daga kabsat datayo metlaeng ti bagbaga na adaga nga iti rabaw iti Dios kadigiti adda iti panpanunot tayo digita tado digiti natinep na layos gapu kadigiti panpanunot amat laeng nga digitoy ngayon na ibagbaga. Iti babasa iti Genesis City iti city ket simrek ninwi ken kadigiti anak na alalaki ken iti asawa na ken kadigiti asawa anay kuyog ken kuana didaong. So digiti kabsat kanay kuyog kadakwada digiti adad ibagbaga na adaong apakay salakanan. So metlang digitoy tayo na inyad adalidi impalpalawag digitoy kiti suda iti pamilya na idi iso iti inna kakuyog iti kadigitoy ngayon na ibagbaga abay poon kadigiti dandanom iti layos. Haan nga na bagbaga na nga dijay inaramid laeng iti mga kungkunada saan nga dayta iti kinagpaiswanan na kabsat no digitoy ngadda kadigitoy anay maldit kadigitoy asorsorat tadda mo digitoy apamanet-net na inahibagbaga kadigitoy mabasa tayo iti Genesis City iti Gis ket naramid nga idi nalpas iti 7 nga aldaw kadigiti dandanom iti layos addada iti rabaw iti daga. Isu kadigiti kabsat iti rabaw iti daga ngayon na ibagbaga adda met laeng kada tayo kadigiti panpanunot tayo tadda nga rod ibagbaga na kas digitoy anasantuan asorsurat. Haan gapu kadigiti banbanag laeng amakit kita no diket digiti banbanag nga saan amakita tadigitoy iso ti mataginayon ngayon na ibagbaga iti Dios na di po diti ogma digita. Tayo ti mabasa iti Genesis City iti 13 idi daydi metlaeng
nga aldaw simrek ninwi ken sim kinikam kinihapit nga anak na alalaki ninwi ken asawa na ninwi ken kaligit tallo nga asawa kaligit anak na anay kuyog kadakwada didaong tapanutan tayo kabsat walo akararwa kinaysalakan saan nga bukod laeng nga bagi alinlasag nudiket karigiti espiritu dapat laeng itinaysalakan ngayon na ibagbaga so kaliti kabsat suksukimatin tayo latay tuloy tayo tinte panagsukimat karigiti na santuan adiso iti Diyos ngadda iti unag tayo karigita kabsat iso iti pakaysalakanan iti bukod tayo akararwa ngayon na ibagbaga ket agyaman nakakapsat digito yung nakipapaabot gapu iti Facebook tapno maawatan kahit iti makaanos ngagdengeg ken kitain nyo tagdapay iti YouTube nga pagkakitaan pakadenggan nyo pakabuyaan nyo digito'y apalawag ket agyaman nak iti Diyos Ama ama nakabalin sa amin.